Sar omai khlai tumung train ro let angi tong thangkai khanani jontor montor ni sitting demonstration tilo slap no bahai ma tong nang ang poi to khlai jeng thingni chini soi route maya ni bagai jeng kisi sa kebeng mon phai chini traffic no haibana jeng khanani chini gathering wa jeng sogai nai awo jeng chini hisabo dong ar jeng thangmani wo tei kuno bisi kebeng mong failak because chini joto lamang clear tabo kumui thangka jeng abo kambo jeng khanani gathering no chini dharno no jeng attend khaini kabangma lokurok train bai phaini rok sai tongkha mai rok thik bote ka sar jaga samong tabu bu masai ko phungi sini obno tei tamo isung na tamo problem mangna samani nongmani ke kisa train no omhaina jeng ordinary train bai thangaibo omhaina ar jeng tabuk tinini chini joto chini warriors rok jotona same condition no jeng face khlai dong oro kebo gobang kom omhai nya ar jeng salsani kombes jeng chini logewa samong nong dong amono no jeng sawi nongai jeng survive khlainai tei chini main target chini achievement khlainai ne abo chini greater Tipraland chini jeng salsa maisa ya dong mane abo it's nothing jeng tebo kotor soba khlainai ke it's just the beginning hani bagai jeng amo haino kono issue ungnani kokya ar amono issue tui dong khan kendro ni thaneo koi jeng sak no ma methablai khama methablai amo hai chini kotor na har mo sesong chini target chini achievement ni bagi jeng manso haike Tiprasa ni Tiprasa lukurok na ngorok bahai umu tongmani to Tiprasa kokosia edo kami amse ni bakoro haike obahai jungjal ni jorawo norok ni bagi obahai ke kami ni lukurok no message kona ni musu chini joto para amsayo jengbai godalai phaimai atong gobang mano karon financial ni byapar tongo tei chini jora ni byapar tongo jeng joto no tilangai maya haifana jeng je jeng chuknai ba chukpuknai rok no jeng tuidulai buagrani ne tetre jeng tuidulai chini leaders rok ni logewo jeng phai tongo jeng droni thanio o message na kasarani muchugo jeng buagra simi sikoboi tei boni bade jeng phiok jangnani mathangjangni tei kuno jeng noharia chini future jeng noharia haine bagai nroni thanio obono koyani muchu tabo kwangma jagao thangai borok alada borok femlok boi tongo amhai femlok jakmung rok no nirok sak no sale ta khlaidi sak no ta phaljak di aige bo jeng amhai ken kwangma nuboi phai haine bagai jeng tabok sakjora parao tongnai amsayo kona kunio tongnai amoto teibo survive khainani teibo struggle ungtong haipana jeng amono no man hanai jeng tek ki jora ki sisani bagai jotona doi jonar ge takhuk bukhuk jotona no jeng spread khlainani nangnai hamjakmani buwagrani je netrito khlai hamjakmani chini thinangni bagai jeng wansukmani amosung muk thangnai asung nroni thanio koyani ta kese sumung kotor sumung asai tongha lukurok ni bismiti lai thangsa hapang he ke ba CPIM ni bismiti greater Tipraland no ang yasabina nai nino manik sorkar he ke ba montri kesami khupti khengjagi thaka obhai haike oborok busujra tui kubui ungno ba Tipramo thatini obhai gosijak mani yakulo CPIM bai tharo thangno obhai gosijak mani gosiang mani obachini thanio jeng media o jeng nokma bai jeng amo poito khlaya jeng just bubagra simisi jeng nahoro bubagra bo bom haike wansok boskango amo bubagra ni thanio jeng jotono bisas khlaye ar jeng boibai de godalai tong jeng chini first of all chini main target chini achievement khainen nangman ke jeng dofano phioknani bagai jeng greater Tipraland alada jeng separate khlai jeng tongnani nangsuka noi jeng amono khlayo ar boi media rogo je jeng khanao ba kisa misa khanamani rumor rok khanamani abo jeng already jeng to tabo train ose jeng boro jagao bo mai cholai tong asa jeng sahori meya jeng just buwagra ni netrito jeng follow khlai
phanbai.